Alhamdulillahirabbil alamin. Untuk kesempatan yang sekian kalinya kita bisa bermujalasah di sini pondok dalam keadaan sehat. Kita melanjutkan pengajian kitab Tafsir Jalalain. Insyaallah untuk di tahun ini menjelang Ramadan yang terakhir, kita akan mulai lagi besok setelah pengajian pasan Ramadan di bulan Syawal. Insyaallah semoga dipertemukan dalam keadaan sehat dan tawil umur. Amin ya rabbal alamin. Selanjutnya sholawat beserta salam semoga tetap terlimpahkan keharimbaan junjungan kita Nabi Agung Muhammad Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, sahabat, dzurriyyah sampai kepada kita. Semoga kita diakui oleh umat Nabi Muhammad dan akan berhak mendapatkan syafaatnya yang akan selamat fid dini wa dunya hatta akhirah. Amin ya rabbal alamin. Untuk mukadimah pengaosan, pilih hari-hari ini kita menjelang menghadapi bulan puasa atau bulan Ramadan. Bulan Ramadan adalah salah satu bulan yang teristimewa di antara bulan-bulan yang lain, karena di dalam Ramadan ini ada satu pedoman umat Islam yang memang diturunkan khusus oleh Allah untuk umat ini, yakni Al-Quran. Maka Al-Quran mengatakan syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Quran hudal linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan faman syahida minkumus syahra falyasumhu. Barang siapa yang syahid atau menyaksikan, maka falyasumhu, maka lebih baik yaitu berpuasa. Nah, anakku sekalian, bahwa selain Ramadan sebagai sayyidus syuhur, Ramadan juga mempunyai beberapa keistimewaan, dikarenakan di dalam Ramadan ada sebuah malam yang nilai malam itu sama dengan 1000 bulan, yakni yang disebut dengan Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairum min alfi syahrin. Di dalam Ramadan juga diturunkan Al-Quran yang kita peringati setiap kali tanggal 17 Ramadan. Ini sebagai peringatan untuk kita memperingati nuzulul Quran. Sebenarnya proses penurunan Al-Quran ini prosesnya panjang, sehingga sampai para ulama bersepakat bahwa untuk memperingati nuzulul Quran ini diambil tanggal 17 Ramadan, padahal Al-Quran itu diturunkan di malam Lailatul Qadar. Inna anzalnahu fi lailatil qadar. Sesungguhnya aku menurunkan hu-nya ini kembalinya ke Al-Quran. Aku menurunkan Al-Quran ini fi lailatil qadar, di malam Lailatul Qadar. Padahal Lailatul Qadar tidak ada yang mengetahui kecuali hanya Allah Subhanahu wa ta'ala, karena ada 5 perkara yang itu menjadi rahasianya Allah. Yang pertama adalah rezeki, mati, jodoh, hari kiamat, dan juga Lailatul Qadar. Itu semua 5 perkara yang Allah simpan, yang tidak diberitahukan kecuali orang-orang tertentu di sisi Allah saja, yang salah satunya adalah malam Lailatul Qadar. Bisa jadi malam Lailatul Qadar itu turunnya pada malam pertama bulan Ramadan, bisa jadi. Atau bisa jadi juga malam Lailatul Qadar itu turunnya di akhir dari bulan Ramadan, atau di tengahnya, atau mungkin biasanya para ulama mengatakan di 10 hari yang terakhir yang bagian ganjil-ganjil. Bisa jadi semuanya dalam 1 bulan itu ada potensi yang sama, kita akan mendapatkan Lailatul Qadar dengan cara 1 bulan penuh melaksanakan ibadah sunnah dan perdu-perdu di Ramadannya itu. Mesti itu. Dalam akur nyanggung wonten ing 10 hari yang terakhir, 21, 23, 24, 25, bisa jadi ditokne oleh Allah di depan
awal-awal dari bulan Ramadan kita melongo, tidak dapat. Nah, berkaitan dengan ini, anak-anakku sekalian, saya ingin memberikan motivasi tidak untuk memberikan keterangan tentang faedah, manfaat, pahala dan seterusnya, karena memang kita sudah mendapatkan khitab khusus dari Allah dan kita masuk dalam khitab itu. Perintah yang memberikan perintah kewajiban puasa itu adalah ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyam. Maka yang mendapatkan kitab ini ya orang-orang khusus. Ya ini siapa? Adalah orang-orang yang disebut oleh Allah orang-orang yang beriman. Artinya khusus itu orang-orang yang tidak beriman tidak mendapatkan panggilan untuk melaksanakan puasa. Buktinya banyak orang yang kuat mengangkat beban berat setengah kintal, 1 kuintal, tetapi disuruh untuk berpuasa mereka mengatakan tidak kuat. Mengapa demikian? Karena memang tidak ada panggilan iman. Maka untuk puasa ini memang khusus bagi mereka-mereka yang mempunyai keimanan, kedekatan dengan Allah, keyakinan bahwa besok akan ketemu dengan Allah, maka dia akan mampu, dia akan kuat menjalankan puasa Ramadan ini. Banyak orang yang kecil, banyak orang yang tidak sahur sekalipun dia berniat dengan tekad, yang ternyata dia mampu melaksanakan puasa. Karena apa? Panggilan imannya itu besar, panggilan imannya itu tinggi. Sehingga apa? Hanya orang-orang yang mempunyai kualitas iman saja, orang ini yang mampu untuk melaksanakan ibadah puasa. Jadi bersyukurlah kita saat kemudian masuk Ramadan, alhamdulillah masuk Ramadan. Bahkan di sebuah hadis Rasul mengatakan man fariha bituhuli Ramadan haramallahu jasadahu alan niron. Barang siapa itu berbahagia karena masuknya datangnya bulan Ramadan, maka Allah kasih dipres bahwa dia akan diharamkan jasadnya untuk menyentuh neraka. Di akhirat besok itu hanya ada 2 pilihan, farikun fil jannah dan farikun finnar. Kelompok yang berada masuk dalam kategori orang-orang yang selamat akan dimasukkan ke surga, atau kebalikan dari kelompok yang pertama ini adalah mereka-mereka yang celaka akan masuk ke dalam neraka. Kalau kemudian Allah mengatakan dia terselamatkan dari api neraka, secara otomatis dia akan di mana? Di surga, karena di akhirat hanya ada 2 tempat, lek ndang nang swarga mesti ya neng neraka, tidak ada mabainahuma. Tidak ada sebuah tempat yang diantara surga dan neraka, kecuali orang-orang Mu'tazilah yang mengatakan itu. Bagi kita orang-orang ahli sunnah wal jamaah, di akhirat besok itu lek ndak nang neraka berarti neng swarga. Saat kita diselamatkan dari neraka berarti kita berada di surga, berarti otomatis seperti itu. Nah, saya akan mengatakan dari sisi betapa bahwa puasa Ramadan ini dalam sisi yang lain yang kita ketahui fadilahnya, pahalanya yang tidak dapat dihitung kecuali hanya Allah dalam sebuah hadisnya. Ini ada sisi yang menakutkan bagi orang-orang yang meninggalkan berpuasa. Maka ada sebuah kutipan hadis, man aftara yauman min syahri Ramadan, barang siapa tidak berpuasa dengan sengaja 1 hari saja di bulan Ramadan, bila rukhsatin rakhasahallahu lahu anhu, tanpa ada rukhsah atau kemurahan yang bisa mereka meninggalkan puasa Ramadan itu, apa kata Rasulullah? Lam yaqdi, tidak bisa menggantikan. Artinya tidak bisa menggantikan bagaimana? Lam yaqdi anhu saumud dahri kullah,
Walaupun dia itu berpuasa selama 1 tahun mungkin, untuk menggantikan dia tidak berpuasa di 1 Ramadan ini tidak bisa mencukupi. Artinya barang siapa meninggalkan 1 hari saja di bulan Ramadan karena tidak ada rukhsah atau kemurahan yang dia memperbolehkan tidak berpuasa, maka andaikan dia mengqadai puasanya di luar Ramadan, 1 hari itu diganti dengan 1 tahun pun, maka kata Rasulullah tidak akan pernah bisa membandingi. Artinya dari sini dapat diketahui betapa kemuliaan dan nilai dari puasa Ramadan ini sangat besar, sehingga ancamannya juga besar. Nah, siapa sajakah orang-orang yang bisa tidak berpuasa, dan bagaimana kemudian cara mengqadha atau membayar kafaratnya puasa? 1. Ada 4 macam yang bagi orang-orang dalam melakukan ibadah puasa Ramadan mereka tidak bisa melaksanakan karena ada beberapa udzur. 1. Ada mereka kelompok yang hanya wajib qadha puasa saja. Nomor 2, ada kelompok orang yang tidak puasa Ramadan hanya wajib membayar fidyah saja. Ketiga, ada kelompok orang yang tidak puasa Ramadan ini mereka tidak wajib qadha dan juga tidak wajib membayar fidyah. Dan kelompok yang keempat ini adalah mereka yang wajib membayar fidyah dan juga wajib qadha. 4 kelompok orang ini harus dipahami betul. Siapakah mereka yang tidak wajib qadha dan tidak wajib membayar fidyah? Itu ada 2 orang. Siapa? Pertama adalah anak yang kecil, anak kecil. Nomor 2 adalah orang gila. Siapa dia? Pertama adalah anak kecil dan orang gila. Anak kecil tidak wajib qadha dan juga tidak wajib membayar fidyah. Orang gila juga tidak wajib mengqadha dan juga tidak wajib membayar, dengan syarat gilanya memang benar-benar gila. Paham ya? Kalau kemudian kamu melihat di sekitar, nanti besok di puasa Ramadan kamu akan melihat di sekitar kita banyak orang-orang yang tidak puasa, padahal badannya sehat, badannya dia mampu ngarit, mampu ke ladang, mampu bercangkul, mampu ke pasar, mampu, tapi dia tidak berpuasa. Maka cara menghukuminya hanya 2 orang. Dia itu anak kecil ataukah dia itu kehilangan akalnya. Sudut pandangnya hanya itu. Kok eneng wong roso, eneng wong tua, enek wong kuat kok ndak poso, berarti canda cara pandangnya lek pancene ngono berarti dia kuwi ora duweni akal, atau memang dia itu masih anak kecil. Berarti lek eneng wong awan-awan ngopi di bulan Ramadan ngerokok, berarti anggap saja dia itu orang gila. Apa enggak? Kan yang boleh tidak berpuasa di bulan Ramadan kan anak-anak kecil sama orang gila. Orang dia itu statusnya juga ndak anak kecil, juga ndak orang gila, kok ndak poso, berarti dia itu ya gila. Nah, begitu tuh cara menghukuminya. Jangan ambil pusing, panas ini penake ngombe es, enek wong liwat karo ngombe es, padahal sampean pas puasa. Neng ati gondok ora. Enak men ndak poso. Ndak usah marah, dia itu orang gila. Wong gendeng kuwi bebas. Tidak punya hukum orang gila. Hukum saja men. Nomor 2 adalah orang yang wajib qadha dan juga wajib membayar fidyah. Siapa ini? Ada 2 orang. Pertama adalah orang hamil atau orang menyusui, jadi orang wedok-wedok, statusnya perempuan semuanya.
yang mereka karena hamil dan menyusui itu mengkhawatirkan anaknya atau bayi dalam kandungannya saja. Kadang-kadang ada orang yang dia itu menyusui, kemudian saat dia menyusui maka suhu tubuhnya akan naik dan terkontaminasi, air ASI-nya akan menjadi panas, sehingga anaknya saat minum air ASI-nya ibu biasanya gumoh-gumoh. Itu menunjukkan kalau itu dia tidak mampu diajak berpuasa anaknya. Terus ibunya bilang, aku kijane kuat poso, ning anakku ndak kuat lek tak ajak poso. Kalau dia itu meninggalkan puasa Ramadan karena mengkhawatirkan anaknya atau mengkhawatirkan bayi yang ada dalam kandungannya, karena mungkin kandungannya lemah, dengan prediksi medis dokter dikatakan kalau Anda berpuasa nanti Anda akan begini dan begini. Sehingga orang ini kemudian meninggalkan puasa hanya karena khawatir terhadap anaknya. Maka bagi orang perempuan yang seperti ini, dia justru akan diwajibkan qadha dan juga membayar fidyah. Paham ya? Loh kok ngono Pak? Mau mengkhawatirkan orang lain kok? Nah, justru karena ibadah itu tidak boleh mengkhawatirkan orang lain. Ben amrih selamete caranya, dia harus mengatakan saya tidak kuat dan juga anakku tidak kuat. Kalau dia mengkhawatirkan dirinya dan juga mengkhawatirkan anaknya, maka kewajiban dia hanya satu, mengqadha. Paham itu? Paham ya? Kalaupun atau dia mengatakan bahwa aku memang benar-benar tidak kuat kalau puasa, anakku kuat saja, tapi saya tidak kuat. Ini dia hanya wajib qadha. Tapi kalau justru dia mengatakan aku kuat tapi anakku tidak kuat, maka saya hanya mengkhawatirkan anak saja, justru dia akan wajib membayar fidyah dan juga wajib qadha. Ini wong itu kok ngono ya hukum, ya ngono kuwi. Ada protes karo sapa sampeyan? Oh, anu Gusti Allah ndak adil ya, golek Gusti Allah ya lah ono. Paham ya, sing putri-putri. Nanti kalau bisa jadi Anda pulang setelah dari pondok ditanya sama tetangga, nih, piye pondok membayar fidyah piro? Kalau fidyah itu satu hari itu satu mud. Satu mud itu kalau dikonversikan ke kilogram itu 6,65 apa itu? Gram, apa jenisnya? 6,65 gram. Berarti sekitar 7 on. 600,65 gram atau ya 6 on sudah 5 apa itu gram 500 iya 650 gram pokoknya hampir 7 on kutil balat yang disebut dengan makanan pokok. Satu harinya dia itu wajib membayar mudnya. Nomor 2, bagi orang yang wajib qadha dan juga wajib membayar fidyah, itu bagi orang yang punya hutang puasa tahun ini belum sampai tersaur, terqadai di tahun ini, kemudian datang Ramadan yang akan datang ini. Paham maksud saya ya? Di tahun ini dihutang poso, ada kesempatan untuk nyaur poso, tapi dia belum nyaur poso sampai kemudian kedatangan Ramadan yang depannya lagi. Kewajiban dia maka untuk tahun depannya tetap membayar qadha puasa ditambah dengan membayar fidyah setiap satu harinya. Jadi berang dino kadang sing ditinggal nih. Paham? Kalau dia mengqadhanya di luar tahun yang akan datang, maka dia wajib membayar ditambah selain qadha juga membayar fidyah. Paham iki? Dan dari tulis tidak paham ngaji. Maka ada pepatah mengatakan man hafadha farra man kataba qarra. Barang siapa yang hafal akan lari hilang, barang siapa mencatat akan tetap. Itu ada kalam hikmah itu. Man hafadha farra man kataba qarra. Man sapane wong iku hafadho apal, faro mongko bakal melayu apalane hilang.
Lekman sapane wong kata nulis koro tetep apa tulisannya, walaupun wongnya tidak apa, tapi kan tulisannya tetep. Seuntung. Yang nomor 3 adalah orang yang hanya wajib fidyah tok di bulan Ramadan, tidak puasa, tidak qadha. Siapa dia? Kalau tidak salah ada 2 orang. Pertama adalah orang yang sudah benar-benar usia lanjut dan renta. Paham maksudnya nggih? Sudah orang tua yang sudah renta. Paham? Wis pikun napa piye jarene dingai sarapan durung. Heeh, tau to ngono ya nek wong pikun bar digletakne muni sik cekel barang digletakne digoleki. Barang dicokel ngalung itu lagi digulai lah, kuwi mbah mbok cekel kuwi lah. Jenenge pikun. Orang tua yang sudah renta, amat sangat renta, maka lek Anda punya keluarga ngoten niku, mbah buyute apa sapane wis ndak kuat poso, maka dia hanya wajib bayar fidyah tok. Paham ya? Nomor 2 adalah orang yang sakit yang tidak bisa diharapkan untuk kesembuhannya. Wong loro sing kira-kira iki ndekne harapan untuk sembuh. Ada ndak seperti itu? Banyak. Rasane wong iki sepuh, lorone wis komplikasi. Kaya ndekne harapane sekarang ngenteni sabar wae. Maka orang yang seperti ini saat menemui Ramadan dia tidak wajib untuk puasa, juga tidak wajib untuk mengqadha, tapi kewajiban dia hanya membayar fidyah. Paham ya? Ada orang yang hanya wajib untuk mengqadha tok. Siapa dia? 1, orang yang sakit ada harapan sembuh, maka dia hanya wajib qadha. Nomor 2 adalah musafir, masafatil qasri, dia itu dalam perjalanan yang jauh, yang jauhnya itu bisa sampai diperbolehkan untuk mengqasar sholat. Berapa itu? 2 marhalah, atau kalau kita yang mungkin 83 km sini Jombang atau ini sing dalamnya tebih itu. Mana? Sumatera. Saat pulang ke Sumatera itu boleh tidak puasa. Nyapa? Ya aku musafir tapi wajibnya ya bangga qadha di luar Ramadan. Lha ngono pilih poso apa pilih ndak? Ya pilih poso. Baiknya dalam perjalanan itu rukhsahnya itu walaupun diberikan rukhsah, yang baik dalam perjalanan itu ambil puasanya. Tetapi kalau untuk rukhsah untuk sholat, maka ambil untuk rukhsah sholatnya, bisa dijamak dan bisa dikosor. Yang lebih baik kalau dalam perjalanan, apakah ambil rukhsah puasa? Tidak, puasanya yang baik. Yang nomor seterusnya, orang yang hanya wajib qadha itu selain orang musafir, orang sakit yang ada harapannya, para perempuan yang sedang halangan. Astronot itu bahasanya wong wadon ya. Enek astronot utawa datang ke bulan. Bulannya datang atau datang ke bulan atau datang bulan. Orang-orang yang haid ataupun orang-orang yang nifas ini kewajibannya hanya mengqadha puasanya saja. Atau apakah dia ada lagi? Mungkin sementara itu cukup. Nah, ini mukadimahnya untuk kita menghadapi bulan suci Ramadan. Semoga kita diberikan kesehatan, diberikan umur yang panjang dalam keimanan, dan dimudahkan untuk menjalankan ibadah puasa Ramadan beserta sunnah-sunnahnya. Allahumma amin. Kita lanjutkan pengajiannya. Mushafah 24 di baris yang nomor 5 dari bawah. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina yaktumuna ma anzalallahu minal kitabi wa yashtaruna bihi thamanan qalila
Leres niku? Kirang, leres. Ulaika ma ya'kuluna fi butunihim illan nar wa la yukallimuhumullahu yawmal qiyamah wa la yuzakkihim wa lahum adzabun alim. Ulaika alladziina ishtaraw ad-dhalalata bil huda wal 'adzaba bil maghfirah fama asbarahum 'alan nar. Dzalika bi anna Allaha nazzala al-kitaba bil haqq wa innal ladzina ikhtalafu fil kitabi lafi shiqaqin ba'id. Laisa birra an tuwallu wujuhakum qibala al-masyriqi wal maghribi walakinnal birra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin wa atal mala ala hubbihi dawil qurba wal yatama wal masakin wa banas sabili wasailina wa fir riqabi wa aqamas salata wa ataz zakata wal mufuna bi ahdihim idza ahadu was-sabirina fil ba'sa'i wad-dharra'i wa hinal ba's. Ulaika alladziina shadaqu wa ulaika humul muttaqun. Innal ladzina setuhune wong akeh yatumuna kang padha ngumpetaken sapa alladzina ma ing perkara anzala kang wis nurunaken sapa Allah Gusti Allah minal kitabi nyatane saking kitab al mustamili kang mengko apa kitab ala nati Muhammadin ing atase sifate Kanjeng Nabi Muhammad. Wa hum utawi alladzina yatumun iku al yahudi wong Yahudi. Wa yastaruna lan padha mijolaken sapa Yahudi alladzina yatumun iki Yahudi bihi kelawan masamanan ing rega kolilan kang titik minat dunya saking dunya. Yahudunahu tegese ngalap sapa Yahudi ing ma badalahu hale dadi gantine ma min saflatihim saking pira-pira wong asore aladin utawa Yahudi. Fala yudhirunahu mongko ora mertelaaken sapa aladina ing ma khaufa fauti krana kawatir pote alladhi pote ma alaihim ing atase Yahudi utawa alladhi. Wa yastaruna lan padha ngijolaken sapa alladhi utawa Yahudi bihi fauqa alaihim. Ulaika utawi samudayane alladhina yaktumun utawa Yahudi iku mayakuluna ora padha mangan karena dijolin dunia untuk kesenangan dan dia makan, maka kemudian ditetapkan oleh Allah. Mereka itulah mayakuluna ora padha mangan sapa alladzina fi butunihim ing dalem pira-pira wetenge alladzina ora mangan ilan naro angin kejaba mangan ing neraka. Geni maksudnya. Cok iso ngono nyapoli annaha krana setuhune nar iku malahum nggon tetepe alladzina. Wala yukallimuhum. Tidak hanya dia memakan api neraka, tetapi ditambah lagi wala yukallimuhum lan ora ngendikani utawa nggunemi ing alladzina sapa Allah Gusti Allah yaumal kiamati ing dalem besok dina kiamat. Dinengne mati.
meneng gotban krana bendu ngalihim ing atase alladzi wala yuzakihim lan orang bersihaken sapa Allah ing alladzina yudhiruhum tegese bersihaken sapa Allah ing alladzin minta nasib dunubi saking regete pira-pira dosa walaulan iku keduwene alladzina adabun utawi siksa alimun kang den larakaken muklamun tegese kang den larakaken wa utawi adabun alimun iku annaru neraka ulaikal ladina utawi samudayane wong akeh istara kang padha tuku sapa alladina abdolalata ing dolal ing sesat bil huda den ijoli kelawan pituduh akhadhuha tegese padha ngalap sapa alladzina ing dolalah badalahu hale dadi gantine huda fid dunya ing dalem donya sing disifati kabeh niki sinten wong Yahudi wae orang-orang yang menyimpan kebenaran orang-orang yang lebih memilih kehidupan dunia daripada akhirat. Dia menukar petunjuk dengan kesesatan, menukar azab dengan ampunannya Allah. Wal adzabalan ngalap ing siksa bil magfirati den ijoli kelawan pangapura. Al-mu'adati kang den cawisaken lahum keduweni alladzina fil akhirati ing dalam akhirat laulam yaktumu lamun padha ora nyimpen utawa ngumpetaken sapa alladzi jane oleh Allah sudah disiapin petunjuk disiapin ampunan di akhirat besok saat mereka tidak menyimpan kebenaran yang telah diturunkan oleh Allah. Ing nyatane mereka itu menyimpan apa yang telah diturunkan oleh Allah, orang-orang Yahudi itu. Maka dia akan mendapatkan apa yang berhak dia dapatkan. Apa itu? Ya mereka memakan neraka, mendapatkan siksanya Allah yang mu'lamun finnar, yang diadab oleh Allah dengan siksanya di neraka. Fama mongko utawi apa iku asbaruhum luwih nyabaraken apa ma ing alladzina alan nari ing atase neraka. Aima tegese apa suwiji-wiji iku asyadda bangetaken apa ma sabrohum ing sabare alladzina. Apa yang dia menyebabkan dia mampu bersabar atas semua siksanya Allah. Ini gumunke ngoten. Wa utawi fama asbarohum alanar iku takjibun gawakaken mengherankan lil mukminina keduwene wong padha iman min irtikabihim saking oleh ngelakoni sapa alladzina mujibatiha ing pira-pira perkara kang netepaken ing nar min ghairi mubalatin saking tanpa merduli. Artinya ngawur sehingga mereka akan mendapatkan balasan neraka. Dan apa yang menjadikan mereka bisa bersabar atas semua itu? Reneng. Wa illa lalamun ora fa ayu sabrun lahum. Wa illa lalamun ora sah fa ayu sabr mongko utawi ndine sabar iku lahum keduwene allati ndak mampu maksudnya dalika utawi mengkono-mengkono kang den tutur allati tegese suwi-wiji dukira kang wis den tutur
min aklihim saking oleh mangan alladzina annara ing neraka wa malan barang ba'dahu kang sawise aklim naron iku bi annallaha iku bi anna sababa annallaha kelawan sebab setuhune Allah iku nazala nurunaken sapa Allah alkitab ing kitab bil haqi kelawan hak muta'alliqun utawi ayat nazal alkitab bil haq iku kang ta'alluq utawa hubungan binuzulin lawan lafat nuzulin sinen dhuwur faktalafu mongko padha persulayaan sapa alladzina fihi ing dalem kitab. Alladzina itu wong sing menggorohkan ya, yang kita sifati di atas ya wong Yahudi mah. Khaisu amanu dalam sekirane padha iman sapa alladzina ba'dahu ing setengahe kitab wa kafaru lan ngingkari sapa alladzina bibadihi kelawan setengahe kang meneh dekat mihi kelawan oleh nyimpen ba'dihi wa innal ladzina lan satune wong akeh ikhtalafu kang padha persulayaan sapa alladzina fil kitab ing dalem kitab bidzalika kelawan mengkono ikhtalafu wa hum utawi alladzina iku al yahudu wong Yahudi jelatin dakwakan al musyrikun yaiku wong musyrik. Ada yang mengatakan itu Yahudi atau orang musyrik. Bil Qur'ani dalam Quran haitsu qala dalam sekiranya ngucap sapa ba'dhum setengah Yahudi utawa alladzina khalafu syi'run utawi Quran niku singiran. Singiran itu ya lagun-lagun lagu. Wa ba'dhum utawi setengah alladzina sihrun iku utawi Quran iku sihir. Mereka mengatakan sebagian Quran itu sihir. Quran itu ya hanya teks nyanyian-nyanyian. Wa ba'dhum lan setengah alladzina kahanatun utawi Quran iku bedhek. Ya buku apa itu? Lek mai dhewe jenenge kitab primbon utawa kitab yang digunakan untuk bedek itu apa? Orang Jawa punya primbon ini, buku primbon. Apa itu jenenge? Ya, nah ane dukun-dukunnya kitab ini. Iku lafi sikakin yakti ing dalem khilafin ay khilafin ing dalam persulayaan khilafin tegese persulayaan ba'idin kang adoh anil haqqi saking perkara kang bener. Wong sing roh bahwa Al-Qur'an itu sihir itu dia mengatakan kebohongan. Nyatanya dia itu tahu bahwa Quran itu bukan sihir, mengatakan sihir. Laisa birra an tuwallu wujuhakum qibalal masyriqi wal maghrib. Laisa ora ono iku albirra penggawe bagus an tuwallu yen to ngadepaken sapa sira kabeh wujuhakum ing pira-pira wajah sira kabeh fi sholati ing dalam salat. Ibalal masyriqi ana arah-arahe wetan wal maghribi lan arah-arahe kulon. Tidaklah kebaikan itu dengan cara Anda menghadapkan wajahmu ke arah utara, selatan, etan, kulon. Nuzila dan turunaken apa ayat niku laisal birra an tuwallu wujuhakum qibalal masyriqi wal maghrib raddan krana nolak alal yahudi wan nasara ing atase wong Yahudi lan Nasrani hasil za'am ing dalam sekirane nyono sapa Yahudi Nasara dalika ing mengkono-mengkono birra an tuwallu wujuhakum. Dadi wong Yahudi kalih wong Nasrani itu kalau sembahyang, kalau tidak di tempat sembahyangnya itu tidak iso.
Betul ya? Orang Nasrani tidak iso sembahyang nang liyane tempat sembahyang. Kalau orang Islam itu sembahyang seluruhnya bumi ini menjadi tempat sembahyang. Jadi dimanapun kita berada, orang Islam itu tetap bisa bersujud kepada Allah. Orang harus di masjid. Nah, orang Yahudi sama orang Nasrani sebenarnya sembahyang ya kudu nang tempat sembahyang. Nah, kita kan ndak neng kali neng dhuwur watu ya iso sujud di hadapan Allah. Neng kantor iso sujud. Neng alas iso sujud. Ini perbedaannya orang Islam sama orang Nasrani sama orang-orang Yahudi. Walakinnal birra, tetapi ini kebagusan utawi wong kang bagus ayo dalil birri. Tegese wong kang duweni bagus wa quri'a bil fathi ba'i bari. Dan waca fathah ba'i ayo baro. Tegese wong kang bagus iku man wong amanah kang iman sapa man billahi kelawan Allah wal yaumil akhir lan iman kelawan dina akhir wal malaikat lan iman kelawan malaikat wal kitab lan iman kelawan biro-biro kitab ayil kutubi. Tegese biro-biro kitab, kitabun niku jamae kutubun. Wan nabiyyin lan iman kelawan biro-biro nabi, nabi sing jumlahe 144.000. Terus menjadi 313 yang menjadi rasul. Terus yang wajib kita ketahui hanya 25 kemudian disaring menjadi 5 yang disebut dengan ulul azmi. Ulul azmi itu kemudian disaring hanya menjadi 1, yakni rasul. Wa atal mala, wa atalan aweh al mala ing bondo alama ahubbi ing atase sartane demene wong lahu maring mal. Dia memberi sebagian hartanya kepada orang lain padahal dia itu merasa masih senang dan memerlukan hartanya itu. Aweh dawil kurba ing wong kang duweni kerabat, al qorobata tegese kerabat, wal yatama lan anak-anak yatim, wal masakin lan anak-anak miskin. Orang-orang miskin wa benasabil lan wong kang ana anak dalan, al musafir tegese musafir, wasailin lan pira-pira wong kang njaluk, talibina tegese wong kang njaluk, wa fi fakir raqaban lan ing dalem merdekaaken kawula al mukatabina kang pira-pira den tulis jenenge budak mukatab yang sudah disepakati kemerdekaannya. Wal asra lan pira-pira boyongan tawanan. Wa aqama sholata lan jumenengaken salat wa ata zakata lan nekani zakat al mafrudata kang wajib. Wa ma utawi barang qablahu kang ing dalem sadurunge zakat iku fitatawui ing dalem sunah. Wal mufuna lan pira-pira wong kang nunggoni piadihim kelawan janjine. Ida ahadu nalikane padha janji Allah ing Allah wan nasalan manungsa. Wasabirin lan pira-pira wong kang padha sabar nasobun. Alal madhi nasbun sabirina iku den waca nasab alal madhi ing ngatasé fi'il kang tuduh makna ngalem. Fil ba'sa ing dalam pira-pira bangete fakir. Sidatil fakri tegese bangete fakir. Fakir itu maksudnya sangat butuh. Wadara ilan pira-pira bangete kemelaratan. Al-marodi tegesi loro wakinal ba'is lan ing dalem nalikane perangan wakta syiddatil kitali tegesi ing dalem wektune bangete perang fisabilillahi ing dalem dalane Allah.
Mulai dari wong sapa ta sing apik kuwi, wong sing apik kuwi wong sing gelem iman gone Allah, iman dina akhir, iman malaikat, iman kelawan kitab, iman kelawan nabi, iman kelawan gelem aweh gondone nggone kerabati senajan to dhek lagi membutuhkan atau masih dalam keadaan cek senang. Gelem aweh nggone wong yatim, nggone wong miskin, nggone ibnu sabil, nggone wong jaluk, nggone para budak. Dan juga mereka yang disebut orang-orang baik itu orang-orang yang mampu untuk mendirikan sholat, menunaikan zakat yang fardu, menunaikan mufu nabi ahdihim, dia itu menepati janji saat dia berjanji kepada Allah atau kepada manusia. Sabar dalam keadaan dia itu syiddatul fakri, saat fakir dia sabar, atau dharra wakinal ba'as, atau saat dia sakit, atau saat dia itu dalam keadaan berperang. Ulaika utawi samudayane wong akeh mang al mausufuna kang den sifati bima kelawan perkara dzikra kang wis den tutur iku alladzina wong akeh sedaku kang padha temen sapa alladzina fi imanihim ing dalem imane alladzina au alikti ail birri utawa oleh ngaku-ngaku bagus. Wa ulaika utawi samudayane alladzina niku asodaku hum ya alladzina iku almuttaquna bira-bira wong kang padha wedi Allah ing Allah. Ya ayyuhalladzina eling-eling wong akeh amanu kang padha iman sapa Allah. Kutiba den perdoaken furida tegese den perdoaken ngalaikum ing atase sira kabeh. Al-kisoso ing males padha al-mumasalah ta tegese males padha. Filqot la ing dalem pira-pira wong kang den pateni. Wasfan ing dalem sifate wafi lan ing dalem penggawene. Al-qurru utawi wong kang den pateni merdeka iku yuktalu den pateni bilhuri kelawan sebab mateni wong merdeka. Wala yuktalu lan ora kena den pateni sapa hur bil abdi sebab mateni kawula. Jenenge kisos, membalas sama. Wal abdu tawi kawula iku bil abdi den pateni sebab mateni kawula. Wal unsa utawi mateni wong wadon bil unsa sebab mateni wong wadon bil unsa sebab mateni wong wadon dipateni sebab mateni wong wadon. Wabayan tulan mertelaaken sapa ingsun musannaf as-sunnata ing hadis yen ana dzakara setuhune mateni wong lanang. Ana dzakara setuhune wong lanang iku yuktalu den pateni sapa dzakar biya sebab mateni unsa. Wa anna ulan setuhune kelakuan iku tuta baru den wilang-wilang apa almu masalatu kepada fitini ing dalam agama. Yang disebut dengan sama itu sama dalam agamanya. Maka fala yuktalu mongko ora kena den pateni sapa muslimun wong muslim walau abdan senajan to kawula dikafirin sebab mateni wong kafir walau hurron senajan to wong merdeka. Seorang hamba walaupun itu hamba tapi dia muslim kok membunuh orang kafir walaupun orang kafirnya merdeka, dia tidak berhak untuk dibunuh. Dan majikan DNA hukum seperti ini, wong kita hukumnya negara yang sama di bawah hukum semua. Faman mongko utawi sapa nang kumufia den ngapura sapa lahuman minal qatilina saking pira-pira wong kang mateni nendami akhihi saking nyelekaken gedhe sedulure al-maktuli kang den pateni apa syai'un suwiji-wiji be anturika gambar kelaman yen to den tinggal apa al-kisos minhu saking man titik watan kiru syai'in utawi nakirohaken lafat syai'un niku ora asyai'u tapi syai'un nakiroh iku yufidu awe faedah
sukuta kisosi ing gugure kisos bil afi sebab ngapura an badi saking setengah kisos amin badil warasati lan saking setengah pira-pira ahli waris wafi dzikri akhihi lan ing dalem nutur lafat akhihi lan iku ing dalem nutur lafat akhihi tuqafun tak tufut utawi melasi dain kang narik ilal afwi maring ngapura nggih wa idanin lan meruhaken bi anal qatla kelawan sedune penggawe mateni iku layak qau ora megot ora megot ukhuwatal imani ing seduluran sebab iman. Maksudnya min dami akhihi syai'un itu menunjukkan betapa persaudaraan karena iman, walaupun terus kemudian dia itu membunuh, tidak akan pernah menjadi putus persaudaraannya karena membunuh, Mas. Wa min man komit iku mubtadaun sarti wa man utawi lafaz man iku mubtadaun sartiun kang bangsa syarat au mausulatun utawa dadi isim mausul awal khabaru utawi khabar iku fatibaun lafaz fatibaun manut ayi fi'lil afi tegese ayi fa'ala afi mongko wajib ing ngatasé wong kang ngapura apa itibaun manut lil qatili maring wong kang mateni bil ma'rufi kelawan bagusi bi anyutoli bau kelawan gambare kelawan yento tolib yutolibu narik utawa jaluk sapa akhi ing qatil bidiyati kelawan bayar diat bila umfin kelawan tanpa ngeras tartibul tibai utawi ngurut-ngurutaken manut ngalal afi ngatasé ngapura iku yufidu awe faedah yang anal wajib seturune perkara kang wajib iku ahaduhuma salah suwijine tiba apun kisos kalau diat niku wa utawi iku ahadu kaum syafi'i ahad wa utawi ahaduhuma iku ahadu kaum syafi'i salah suwijine kaul lorone Syafi'i bahwasane utawi kaul kaping pindhone Imam Syafi'i ku al wajibu perkara kang wajib utawi perkara kang wajib iku al kisosu kisos lawa diyatu utawi diyat iku badalun dadi ganti anu saking kisos kalau apa mongkon lamun ngapura sapa ngapura walam yasmiha lan orang ngarani sapa afi ing hotel falasai mongko ora ana suwi-wiji iku maujud. Maksudnya orang ngarani wajib bayar diat pira. Waruji kalan den unggulaken apa kaul sani. Menurut Imam Syafi'i maka urut-urutannya yaitu pertama kisos. Kalau kemudian kisos ini kok orang yang membunuh diberikan maaf oleh ahli warisnya yang dibunuh, maka orang yang membunuh ini manut dengan ahli warisnya untuk membayar dia. Walal qatili lan wajib ing atase wong kang mateni adaun apa adaun nekani lidiyati maring diyat ilahi maring afi wong sing ngapura berarti wong ahli waris. Ail afi tegese wong kang ngapura wa utawi afi ku alwara itu alwarisu ahli waris.
oleh nekani bi iksanin kelawan bagus bila mutlin kelawan tanpa ngendi-ngendi wala naksin lan orang tanpa nyudo. Dalikal hukmu tawi mengkono-mengkono hukum al-madhkuru iku min jawazil qisasi min jawazil qisasi nyatane wenange qisas wal afilan ngapura anhu saking qatil alat diyati ing atase dia anhu saking qisas nggih wal afilan ngapura anhu saking qisas ngapura krana males padha alat diyati ngarekaken ing atase dia iku takhfifun ngentengaken tasilun tegese gampangaken min rabbikum saking pangeran sira kabeh den gampangaken ngalaikum ing atase sira kabeh wa rahmatun dadi kawelasan bikum kelawan sira kabeh aisuwasa sing jembaraken dalam sekirane jembaraken bidalika dalam mengkono-mengkono hukum walam yahtim lan ora mungkasati wakidan ing wong suwiji min huma saking qisas lan dia kama hatama kaya oleh majibaken alal yahudi ngatasé wong Yahudi al qisas ing qisas lan nasara ing ngatasé wong Nasrani pokoke lek menurut orang Yahudi Nasrani balas padha mati kudu mati ala nasara adiyata ing dia famane tada ba'da dzalika falahu adzabun alim famane tada ba'da dzalika falahu adzabun alim. Intanipun cekap niki mawon. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ya kan. Siratal ladzina. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim radhiyallahu ta'ala kulli ashabi rasulillahi ajma'in alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ya Allah ij'al majlisana hadha majlisan mubarakan min yaumina hadha ila yaumil qiyamah. Allahumma ja'alna wa auladana wa talamidana wa dhurriyyatana wa ahlana khususan man hadara wa aqama fi hadal mahad min ahli ilmi wa ahli khair wa la taj'al wa iyyahum min ahli bid'ati wa dhair innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.